Bugün Grek-Rim küresinden Kazakistan Respublikası'nın enbek sinirgen sport şeberi, şerlesimiz Meranbek Aynağulov, Tokyo'da ötetin 32-ci jazga olimpiyadağa attandı. Paluanda sport ardagerlerinden bastap, jaz, boz kilem şeberleri және sportşının tuğustarı, jankörleri kürmetpen şıxarıp saldı. Eske salayık, Meranbek Aynağulov Tokyo törindegi olimpiyadada 60 kele salmaqta el namısın korgaydı. Bol salmaqta әлемнің үздік 16 палуаны бар. Негізгі қарсыластарым қазір мен мынау-мынау деп айтпаймын, бәрі де мықты. Сондықтан ешқайсысымен босамау керек. Бәрімен до конца күресу керек, до конца күш салысу керек бәрімен. 16 спортсмен бәрімен де күресіп, бір сборда болдық бәріміз бірге, дайындалдық та. Бәріміз білеміз қарсыларымызды. Сондықтан ол жерде берсе жақсы жаңалық күтеді. Күтіңіздер деп ойлаймын. Ақтөбе облысына, Шалқар ауданына бәріне осындай ізгі ниетімен батасын беріп отыр үлкен ағаларымыз, ақсақалды аталарымыз. Бәріне рахметімді айтам. Құдай қаласа, алтынмен ораламын деген ниеттемін.